จุดเริ่มต้นของการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาที่ยิ่งใหญ่ในอินโดนีเซียไม่ได้เกิดขึ้นจากความบังเอิญแต่เกิดจากวิสัยทัศน์ของหลวงพ่อธรรมชโยที่ท่านมองการไกลและส่งคณะผู้บุกเบิกมาเผยแผ่ธรรมะที่นี่ท่านไม่ได้ส่งมาแค่พระแต่ท่านส่งระบบส่งความตั้งใจจริงมาขับเคลื่อนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ชาวพุทธในอินโดนีเซียเข้มแข็งด้วยตนเองPertama-tama saya ucapkan terima kasih kepada Lumpur Dhamma Cahyo yang selama 20 tahun ini yang telah mensupport Majelis Agama Buddha Manicaea Indonesia mendatangkan Bhikkhu Sangha dan volunteer untuk bantu kegiatan pertama Pak Baja Samanera. Nah, jadi ada foto Lumpur Dhamma Cahyo. Sebelumnya dari foto aja lihat lumponya. Berkisah dari 21 tahun yang lalu. Dulu saya kenal dengan Om Panarong dan bercerita tentang wihara yang di Thailand namanya Wat Pradhammakaya. Saya mendengar bahwa ada wihara yang sangat besar sekali sampai 350 hektar dan dipimpin oleh Lumpur Dhamma Cahyo. Waktu itu ada Pak Panarong membawa beberapa buku tentang Dhammakaya dan memperlihatkannya kepada kami. Jadi bukunya itu isinya tentang acara Maga Puja, foto-foto. Nah, terus ada gambar Lumpur Dhamma Cahyo. Dan waktu itu saya juga berada di tanah bahwa saya juga waktu itu lagi baru usaha dan mengenal Buddhis baru sekali. Jadi suatu semangat buat saya dan keluarga saya, jadi membuat kita semakin kuat bahwa kita mau support di Indonesia. ปี 2549 หลวงพ่อธรรมชโยท่านได้มอบหมายให้พระภิกษุจำนวน3รูปมาทำงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาในอินโดนีเซียคำขวัญของหลวงพ่อที่ท่านปรารถนาก็คือคณะสงฆ์ทั้งหมดต้องร่วมมือกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียวซึ่งในประเทศอินโดนีเซียเราพยายามทำให้เกิดสิ่งเหล่านั้นขึ้นเพราะว่าประเทศนี้มีนโยบายอยู่ว่าเป็นความหนึ่งเดียวบนความหลากหลายปี 2527 ตอนอายุ 40 ปี ครูผู้ใหญ่ไปนั่งที่บูโรบูโดแล้วอยู่ๆก็นึกลำพึงสักวันถ้าเรามีกำลังเนี่ยเราอยากจะมาฟื้นฟูพุทธศาสนาที่นี่จังเลยเพราะว่าก่อนขึ้นมาได้ไปดูวิหารที่ประดิษฐานพุทธรูปนั่งห้อยเท้าแต่ได้กลิ่นแอมโมเนียในนั้นเต็มไปหมดเลยสลดใจนะดินแดนพุทธเก่าแล้วก็ครูผู้ใหญ่รักพระพุทธเจ้ามากท่านเป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีให้กับเราและอยากให้เราเป็นอย่างท่านมันนึกมาในวัยนี้มันต้องทำให้เป็นจริงให้ได้แล้วอยากจะชวนพุทธบุตรทั่วโลกเลยนะเราควรจะไปฟื้นฟูกันนิดหนึ่งให้สิ่งดีๆหวนคืนมาเพราะคำเล่าลือยังเล่าสืบต่อกันมากระทั่งปัจจุบันนี้สักวันหนึ่งพระพุทธศาสนาจะกลับไปก็ไม่ใช่ว่าเฉพาะว่าครูผู้ใหญ่จะคิดคำหนึ่งเป็นความคิดคำหนึ่งของพระมหาเถระหลายๆรูปแล้วก็ไปอยู่กันตรงนั้นก่อนหน้านี้แล้วเมื่อปี 13แล้วก็ไปเริ่มต้นปักหลักพุทธศาสนาเผยแผ่ที่นั่นก็เป็นนิมิตที่ดีแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่พอดีมากเลยวันวิสาขบูชาได้รับหนังสือเชิญจากสมาคมวาลูบีที่เป็นองค์กรพระพุทธศาสนาหลักภาคเอกชนของอินโดนีเซียทำให้เราเข้ามาได้อย่างถูกต้องแล้วมาในฐานะผู้ที่ได้รับเชิญหลังจากเราได้ร่วมพิธีในภาคเย็นหมู่คณะของเราลอยโคมที่จัดเตรียมมาจากประเทศไทยประมาณ50โคมที่บรมพุทโธปรากฏว่าเขาไม่เคยเห็นมันเป็นภาพใหม่เป็นภาพที่งดงามมันสวยมากหนังสือพิมพ์ทุกฉบับมีภาพโคมที่เราลอยขึ้นไปเหนือมหาเจดีย์ซึ่งภาพที่ออกไปมันทำให้เกิดแรงกระเพื่อมแรงศรัทธาพลังของชาวพุทธให้เกิดความภูมิใจว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยมีความงดงามยิ่งใหญ่อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ปริมาณของชาวพุทธจะเพิ่มขึ้นมาในอนาคตโดยอาศัยกิจกรรมการลอยโคมที่เราจัดทำอันนี้แหละทำให้หมู่คณะของเราได้รับการรับรองการยอมรับทำให้การทำงานเผยแผ่เป็นไปได้โดยง่ายแล้วก็ถูกต้องตามกฎหมายของประเทศนี้ก็หลังจากนั้นการทำงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาก็เริ่มต้นขึ้นได้รับความเอื้อเฟื้อให้ใช้สถานที่ของเจ้าภาพเปิดศูนย์ปฏิบัติธรรมอินโดนีเซียเป็นจุดปฐมฤกษ์บรรยายเทศสอนการนั่งสมาธิ Saya bertemu dengan Bante Sukanto Mahathera. Selanjutnya Bante bercerita kalau Bante datang ke Indonesia memiliki tujuan ingin mendirikan sebuah meditasi center di Indonesia. Tapi saya spontanitas teringat karena memang adik saya punya tempat
tempat kita bisa pinjam sementara. Nah, disitulah kita putuskin bahwa kita mensupport Bantes yang datang Indonesia untuk menyediakan tempat, rumah. Seiring waktunya berjalan, kita sering lakukan juga meditasi, kebaktian, dibimbing oleh Bante Sukamto. Nah, kebetulan ada perayaan Maga Puja. Bante, saya ucapkan terima kasih juga telah mensupport kita untuk datang ke Thailand. Dan datang ke Thailand bertemu dengan Lumpo Dhammacayo. Kita cukup bahagia di situ. Dan bahagia sekali kita bisa ketemu Lumpo Dhammacayo dengan keluarga. Di mana waktu itu kita diajak kelasnya namanya Dream of Dream yang Bante Dhammacayo kalau malam, dan Bante bilang, Indonesia, Indonesia, Indonesia pasti bisa. Saya ingat sekali, pertama kali saya datang untuk mengikuti acara Waisak di Candi Agung Borobudur tahun 1992. Pelaksanaan acara di Indonesia begitu meriah, walaupun sederhana. Tapi dalam hati saya masih punya ganjalan, masih banyak yang tidak rapi. Sampai suatu saat saya pertama kali datang ke Wat Pradhammakaya. Wow, sangat takjub sekali. Saya melihat ada jutaan orang yang berada di Wat Pradhammakaya, tapi bisa secara tertib, rapi, memakai baju seragam putih-putih, hening, tidak ada sampah yang berantakan. Wah, itu sangat luar biasa sekali. Pengalaman ini saya dalam hati mengatakan yang ini harus saya bawa sistem ini untuk ke Indonesia. Kalau melihat ke masa lalu, dulu kegiatan yang kami adakan masih sangat kecil, paling 50 orang. Itu kita cari tempat, bermeditasi bersama-sama, menyalakan pelita lalu menerbangkan lampion ke angkasa. Berkat perhatian dan dukungan dari Lumpo Dhammacayo, setiap tahun Lumpo mengirimkan para bikus upasaka upasika serta para relawan dari Thailand untuk bersama-sama membantu menyusun perencanaan dan sistem kerja agar dapat berjalan dengan baik dan mencapai keberhasilan. Dan di situ akhirnya menarik perhatian orang yang ada di Borobudur. Saat itu sangat tertarik dengan kegiatan yang kita lakukan. Mereka ikut menghampiri, boleh nggak ikut, boleh nggak ikut. Dan kita juga di situ berpromosi. Event di Borobudur untuk Lampion Waisak ini sudah mendunia, bahkan sudah terdengar di mancanegara. Dan kita boleh berbangga ya untuk semua warga negara Indonesia, khususnya kaum Buddhis. Event Buddhis di Candi Agung Borobudur Indonesia sangat bergengsi sekali. โอกาสนี้กล่าวกับผมผู้เป็นลูกของหลวงพ่อขอกราบแทบเท้าขอบพระคุณหลวงพ่อที่ได้มอบหมายภารกิจให้มาทำหน้าที่เผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายในสาธารณรัฐอินโดนีเซียขอให้บุญที่กระผมได้กระทำนี้ให้หลวงพ่อมีสุขภาพแข็งแรงมีอายุยืนให้เป็นร่มโพร่มไทรที่ยิ่งใหญ่มหาศาลแก่ลูกๆทั้งหลายและก็แก่ผู้ที่จะมาในภายหลังแล้วขอให้คำสอนของหลวงพ่อดำรงอยู่ในโลกนี้ไปตลอดกาลยาวนานเทอญ